العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، باب الاعتكاف وقيام رمضان. Lenki darsu 119. Daru, alhamdulillah, tarawih yala dalile way o da ken xara, alhamdulillah. Ken palle tahajjud o da ga xara yala dalile way. Ken palle sallen gilonde yala dalile way o da ga xara. Idan lenki naxatandi adadu rakaat, a rakanŋun jatenŋa. Yala duran pakke anonŋa wa, ma aha duran pakken tanonŋa. إذن صحيح البخاري، باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل في رمضان وغيره. Ke babu noxondi, a ti: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا، فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا، فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، عليه الصلاة والسلام، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. إذن Aisha radiyallahu anha i da tirindi nanti fare alayhi salatu wassalam a sallen ɲi kan moxo ga sunxason di. Aisha ti faren ɲa alayhi salatu wassalam, a may jidini sunxason da do sunxason tana di a wuruncu ken di, a rakanŋu 11 kamma. Sunxaso no, sunxaso yo fare alayhi salatu wassalam, a may jidini a rakanŋu 11 kamma. Awa naxato sallini maxa tirindini baki surondi giloyen maxa. Ayi sallini ni surondi ayi gilondini xaxa maxa tirindini baka ken maxa. Awa naxato tana sallini maxa tirindini baki surondi giloyen maxa. Ken palle awa sikko sallini. A ɲa mani meya 11. I kati ya Alla xe fare, yala an ga xenxene sada an ga witirin callini wa? Xe farente alayhi salatu wassalam a ti ya Aisha, ɲaxan puncun pilli kun ŋa xenxenen xancondo mente xenxene. Idan yere be hay kene ke Aisha ti mani sunxason do sunxason tana, faren may jidinde ɲaana a rakanŋu 11 kamma. Wa hakada, ke salli moxo be ha kene ke hube gana la hanna dabari. Yani hara ga gana la he Qur'ana muma ɲa xarna sahal kene ne ɲen. Masala ga gana rakanŋa suɲe rubu ŋa. Nisfun di rubunu hillana. Makka a rakanŋu hilli kite. Nisfu banen xa ga rubunu hillana de a rakanŋu naxati kite. Ala hizbu kita. Idan a gana hizbu banen xa ɲa a rakanŋu naxati, a rakanŋu mani me? A rakanŋu sege, a gana shafin calle a rakanŋu hilli, witiri a rakan bane. Idan sunxason da ga Qur'ana muman xarna nani amaro hale tanai. Makka heti. A rakanŋa sunde rubu ɲe. A gemmay. Idan horatin sunxaso ngana 29, a ga toxo a rondini a. Mana hizbu ku hilli, juzu bane ke, a ga toxo ke londini a honne, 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 honne ma ga ɲeray. Sahih. Haranda ɲa 29 ya, an ga ɲina ga kunda ga gallen kita. Yana ganta rondi kota bane, a toxo rono honne, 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 honne ya. Lagaru ma ga gara su kita. Idan kebe ha kene ke ya. Soxe nta ummato ke do me naxa ni nanti fare alayhi salatu wassalam da 11 salli. 11, xe fare ŋa Aisha ta ma i jidini ken kamma. Amma reke Aisha riwaya tana di, nanti fare ŋa alayhi salatu wassalam, a da 13 salli. Wa hakada, Sahih al-Bukhari daga di, babu kayfa kana salatu nabi sallallahu alayhi wasallam. A ti, حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال حدثني أبو جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم 13 ركعة، يعني بالليل، ke ga ri Sahih al-Bukhari di. Nanti Abdullah ibn Abbas ti, faren callen ɲi mani me ya wurondi a na fila a raka ŋu 13. Sahih. Idan ku hilli sahaba ka faren maxa 11 walla 13 ku sahaba ka maxa. Idan huben da ta a ɲa 11 ayi an da sunnan kita. Huben da a ɲa 13 a ga ga da kaman ka ga da sunnan kita. Kuna di a sahanto ɲeyi i ga ri nanti fare alayhi salatu wassalam a ɲi manini a ɲi ku sallin. Amma ga ɲa 13 ya ay gonu ŋa. I da mani jaate ti fare ɲar i na filan jongana ti mani a raka newo hilli da ken jaata di ti ken ɲa na ga kiɲa 13. Honu ga ga te ko a ga ra Aisha riwaya ɲugo di nanti fajiri ŋa raka ŋun pilli jaate ka hina ken ɲa ni a ga kiɲa 13. Walakin Abdullah ibn Abbas hadisa ken ta ke ko na kan nan ka ga ko ini fare ŋa alayhi salatu wassalam a ɲi mani me sallin 13. Idan a ga liŋa nda kempe 11 ya, a ga liŋa nda kiɲe 13 yi, ke ni sunna ɲe. Sahih. Idan 11, 13 ke ni sunna ɲe. Idan karagandin ni kebe ya. Yani ke ni naxatandi ŋa a raka ŋun jaate ɲi mani me. Fare ɲi mani me sallini. 11, 13. Intaha. Idan karagandin ni kan nan ka ga ya. لا حد لعدد ركعات، kempanta a raka ŋun jaate ŋa ni wurdu nafilandi. Ya law, saro bica daga hana, a sabati nanti fare ŋa alayhi salatu wassalam, a da kutana, nafila ti kutana ŋa wurondi wa. Tabani riwaya ɲugo bari baka Abdullah ibn Abbas maxa, nanti صلاها 23, nanti fare ŋa alayhi salatu wassalam, a da wurdu nafilan calli 23, daif. Ke hadisa lampunte ɲa na sahante ti. Ama sabati nanti faren jidi 13 ke kamma, wurdu nafilandi. Sahih. Riwaya su ga ri nanti faren da 17 salla da 23 salla da ke salli. Kita kamma nanti daif. A sahante ti. غير صحيح. O sahante ti. Walakin i ga kebe hillana baka Umaru maxa ga. O na ti taban, Umar, qissa ɲugano ŋa Yazid bin Ruman ga ra kebe hilla. Sahih. Walakin ho gabe ga ga ɲaxambe ndi kita ke di, ke asaru di. Ho gabe na hillana nanti Yazid bin Ruman ti fa, Umar radiyallahu anhu, a ga ra soron ka huma me Ubay bin Ka'b kamma do Tamim Dari kamma, nanta di ɲamari nanti na 23 salli. Ti Yazid bin Ruman da ke a ko. Awalan Yazid bin Ruman a ma ke koni. Sahih. An ga na Muwatta hay, yani Muwatta tun ta ɲa ni Muwatta Maliku. باب ما جاء في قيام رمضان. An ga ɲi na noxondi, nanti Yazid bin Ruman ti, كان الناس يقومون في زمن عمر بن الخطاب ب23 ركعة. Nanti soron ɲi i ɲi sikki Umaru haxati ŋa ti 20 do a raka ŋu sikkiya. Idan yere be hakene ke Yazid ma ti Umaru di ɲamari, a ti mani, a ti Umaru haxati ŋa soron ɲi sikki ɲi 23 sallini. Xa ma ti Umaru di ɲamari. Kube nu xa ga hillana i ti na ti Yazid bin Ruman ti, awa, Umaru ga ra ti Tamim Dari a do Ubay bin Ka'b in calli ti soron ŋa. Tatina 23 a salli. Ke ga ri noxu su kita kamma nanti daif, ghairu sahih, a sahante ti. Yazid bin Ruman a da kerti wa hakada Muwatta ndi, باب ما جاء في قيام رمضان. Amma ke haditha ke asaru be hakene ke وعل بالانقطاع. A da n ke digame mexa nanti Umaru a ga ti ŋa soro ɲi 23 sallini, i da ke xalen jurundi ti kutiye ŋa na sabu ɲamaniya, لم يدرك عمر. Yazid a ma legi Umaru haxati ŋa, a ma do mina ŋari yaxen di. Umaru gano haxati mbe Yazid ma legi ken ŋa. Idan an ga ŋalla nanti mani, kebe hakene ke ho sahante ti ke. 23 nanti Umaru da soro ɲamari, ken pe do sahante ya. Idan sada ŋa kiɲe ke asaro Muwatta ndi ke ba banandi. Kebe sahante ŋa ni ke ho lampunte hay karni ke ɲen Muwatta ndi. A ti, وحدثني عن مالك عن محمد بن يوسف عن السائب بن يزيد أنه قال: أمر عمر بن الخطاب أبي بن كعب وتميم الداري أن يقوما للناس ب11 ركعة. قال: وقد كان القارئ يقرأ بالمئين حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام، وما كنا ننصرف إلا في بزوغ الفجر ولا إلا في فروع الفجر. إذن كان وصحن تنم. Yahya bun Malik, a di n xida hata baka Malik maxa, na mugu Muhammad bun Yusuf maxa, na mugu Sabi maxa, Yazid a renme ga ni. Nan ta ke ŋa ti Umar bun al-Khattab, a da Ubay bun Ka'bi, a do Tamim Dari, a da kun ɲamari nanti nan cigiti soron ŋa, i na rakaŋu 11 salli ti ya. Warni Umaru ri misiden di, a ga ri misiden di, i ga sallin doro jamanu, a sallin ta sallen ŋa. I ga sallin doro sere baane a halle, wa doro a baane a waxitene. Ke ya doro, Umaru ti i ga ɲi ganda ku ka huma me almami baane kamma ɲa ga n pasoŋonta. Warni faren do me sallin ti jaman ŋa. Idan i ke ga ni kun ka huma me almami baane kamma. Faren da toxono mane alayhi salatu wassalam maxa ɲa farle. Faren daga farilla xunta yanqani ke Umaru kamma. Idan a ti Ubay bun Ka'b do Tamimu Dari kun nan calli ti soron. Sahih. A ti ni'matil bid'a hadihi. Bid'a n curo ke ŋa ɲa ke mana. Hijo pante faren palle, faren ga da toxono, Abubakar da toxono. I ke ga Umaru ɲi ga da toxono ta hanan ŋa. N xi ga ri na kurumbaxundi ke heti bid'a ke be ga konno ga tin nan ta ma ɲa. A heti ke ken kan nan xaxay. Al-lughawi, ken ni bid'a ŋa lugha ɲa di, mana lugha mbange mbane ani ke ya. Ke tan nan dalila ŋa sarlen ti bid'a siren do bid'a bure ŋa di. Ti warni ti Umaru ti bid'a n curo, ken bire ŋa ho siren do bure ŋa di. Bid'a ho siren tanon ŋa. So bure. Sahih, bid'a siren tanon ŋa. Bid'atu hasana wa bid'atun sayyi'a, ken tano, a su sayyi'a, sunu bid'a bure ɲi ho siren ti di. Idan, Umaru di ɲamari nanti i na rakaŋu 11 i na ke a salli ti soron. Xaranŋa na ɲawa xarana ti soranu benu i gi xelle nanti ku benu ga kiɲe kamen ŋa. Mana, i ayanun jaten ga kiɲe kamen ŋa. Xaranŋa na ɲawa kun xarana. Salle ɲi girono mi kun ga tuge dokkonun kamma. Sahih. Ke warni yala, nafila nda ga man nan tuge ho kamma, man ta tuge ho kamma, sehenŋa yeren kamma yere, walakin o kunta milene katta ken. Gelli sikken giloyen ŋa. Hillanda nanti o ku o ma yillene ma ganta fajirin panaŋun ŋa na inge haxatin be. Mana fajirin panaŋun ŋa na kiɲe haxatin be. Buzughil fajr, nusxa ɲugo da ri ti furu'il fajr, nusxa ɲugo da mana ni kan nan xaxay awailul fajr, fajirin panaŋun. Ma fajirin panaŋun ŋa na kiɲe haxatin be, ken ɲa no ga yillene bakka non. Idan ho sahantere Umaru di ɲamar mani me ya 11 raka'a. A rakaŋu 11, 23 heti. Ay muhaddith al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ra jagande ɲa ke kamma, risala ɲugo da maxa, a da xiri nanti salatu tarawih, risala xore heti, walakin ho hamminte yani. Awa sehena di hadisa su ga ri 23 do 36 nda tanan kam nan ta sun daifu ɲa. Ko an ho sahante ŋa ni kebe ya. Ama saha nanti faren da 23 walla tana, ama sa kebe ga sa 11, 13. Sahabanun xa ga kebe ga sahaba ki maxa ken ni kan nan xa ga 11, 13. Ke yani ho sahante. Sahih. Yala o nke ga na jidi 10 ke do banen kamma walla 13 kamma, n da bidiya dabari wa, min da mani dabari? Hanangumun ti n da bidiya dabari. N kanpene mani me, 11 walla 13. Konna 23 kinda walla 25 kinda walla kenga 36. Konna ke kinda ngani. E da ni ti n ga na jidi 11, 13 kamma n da bidiya dabari. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ti faren ma haqqe koni wurdun cikke ŋa nanti ke arakan pakke yani. An ta no ŋa. Ken ɲa na ŋa layi gono ŋa ɲaana 15, 17, 23, ay Malikiya kunda kiɲa 36 ya. Ma ke ay, honu da kiɲa 43 ɲimme ya. Tuwano ɲugono. Walakin hadithano ŋa ken go tumandini ke su ya. Maliku ti kendi ketu kundi, ketu kundi hadithano ŋa. A wo bugandini ke mushkila su di. Ibn Taymiyyah ti faren ma haqqe koni alayhi salatu wassalam. Taban fare alayhi salatu wassalam a ma haqqe koni keni tonŋuɲe. Yala hadithano ŋa kebe ga koni nanti wajibe tan nan kempe 11 walla 13 wa. Yabo a wa no ŋa. Yala hadisa wa no ŋa kebe ga koyini nantan nan calli haqqe be ga liŋanda ŋani wa. Yabo hadisa ŋa no ŋa hube ga ke koyini. Yala hadisa no kebe ga da haqqen koyi nanti a haqqen ni kay. Ali mitin ni kay maxa dangi ken ta no. Sahih al-Bukhari, babul hilaqi wal julusi fil masjidi ke babu hay. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى. Idan, Ibn Umar ti, i go da faren tirindi alayhi salatu wassalam, faren ŋa minbarin kamma. A ta da an na mani ga xa ŋa liwron callendi, mani me, kan moxo. Ke faren ti hillo hillo, mana a ra kanŋu hilli hilli an na salamu ŋara. A kaman na salli kundu. Makan paxati, magan kanu suxuba ŋa xatin be, mana magan kanu nanti sadu harningi haqatin be. Haqqe koni wa. Amma ɲa ra kanŋu hilli hilli, tamaxa ɲa na xatoy de, hillo hillo. Ma ke a heti. Makan paxati, a ma ti ma 13 ŋa nti me de. A ma ti ma 11 ŋa nti me de. A ma ti a ma dangi kun ŋa de. Makan paxati, فإذا خشي الصبح. Gella ga na kanu suxuba, mana ga na kanu nanti suxuba n perne haqatin be. Na sabu ɲa wuron callen lagaren nan xawa ɲaana witiri ɲe. Witirin xa sallini minna sado sadiqu ga yingini. A ga na kanu nanti i ga ma witirin calli sado ga hingini haqatin be. Ken palla na bane salli ken na ɲa joni ya honda ŋan ho ke ba ga ra ken calli. Muhaqqiquna nun da dalile ŋutu era nanti ken panta wuron callen ŋa ra kanŋen ŋa. 23 ga liŋa nda ko Saudiya no a ɲaana moxon be a salli. 17 ga liŋa nda a salli. 36 ga liŋa nda a salli. Tannaxate do ho ga liŋa nda a salli ken pantay. Sahih. Walakin ku banu i wa ɲaŋono nanti bida ɲani siri siri. Yere be hay kene ke muhaddith al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. A ke a digamen xoten ni ke dingire moxo siri. Sahih, an ga ta ke sunna na liŋa da siri. A tangande ɲaana faren cunnan kamma siri. Ho ga nan tirindi nanti yala o faren cunnan ni kan nan xaxay 11, 13, intaha. Ma ke a he. Nxa ga na ti yala a gemmen danga an na ti yabo a na ɲa hillo hillo da maxa na xato salli de. Ti salamu bane ŋa hillo, hillo, hillo. A ga kati na haqqe be kita ken noxondi. A daganten na dangani. Sahih. A ga kati na haqqe su salli ken noxondi ken daganten na dangani. Ŋa jiki hame kitadi. Walakin hono xoten ŋa kendi siri nanti Saudiya hay bidiya ɲa kamma haramu ke noxondi ga 23 sallini. Kena ke a kamma, kena ke a kamma, kena ke a kamma. Abadan. Ke haditha ni dalile ŋa. Dalil Ibn Taymiya nu kiye da ke dalile bangandi nanti la hadda ken panta dangani salli ke haqqe be ga liŋa dangani. Idan an ke xo almami jama be gan palle taxasinde ɲa ti ɲa moxo ŋa. An corongan xawa 11 a ɲiya. An corongan xawa 13 a ɲiya. An corongan xawa xa an na wuru konŋen do sujude ɲa gabondin, xa an na maxi gilondi xo 23, 46 dabari. Lasa ko ku yere, an ga na tona gilondi amma o na arakanŋe ŋa be ɲa salli. O na arakanŋe ŋa be ɲa munda. Bakaye, lemanan ka xunto di kay ni 10 do ki gabe kay. Kanga he sere, sere xenun ten gabono ade. Sahih. Idan ken biren ŋa, Alla wa na arakanŋe ŋa bondi xo Sojanu ha ɲaana moxon be. Arakanŋe na gabo a na ɲa nta gilono. A na nta gilono moxo siri. Hibe ga gana ŋa an baane ga salli na ŋa talla ha gilondini arno da maxa gemu. Bakaye. Amma jaman di xencen di jaman, jaman ŋa le hala ŋa ni kebe ya. Misale do ko an ga na tanna 30 milite ɲa xurungura ga en baane di. Xo do ŋa tunta gilli honu ɲi ti babu nun kara golle ŋa ken ŋa gilli di batti. Bale halan curondi. Honu xa ga gara soxe xote be ɲa kara ken mutu ŋa di batti. Andi ga be ŋa be ɲende. Walla 30 milite 10 ŋa ŋuɲen ŋa. Arno de ma ken konga. Aye, diga men te arno de ma ken konye. O wa tunu misire ndi kebe ga xirindi na do kebe ga nta xirindi. Diga men te. Idan ikhwani yere. A sagene katta kannan xaxay. Kempantay. A sagene katta immanke be ga ga kane a ga da ɲammoxo be ŋari. Amma gana ɲa gara gilondi buru, a gara sehena dangani. Anta gilo buru ana honne buga kamma butu di kenga. Anda muga almame o be nu ga salli nan palle, o gana misiren to kamma ga. Idan, walakin ken tin cunandini, kebe kin cunandini, jawo dangi haqqe be ga nonga. Ibn Taymiyyah rahimahullah, o garni hadisa kebe gara ken sharhundi. Ati sere di ixibari kebe i ga i sakaranten ga ta kama. A ta ti kote go i daga misiden di. I da ɲi hono a sallini kubenu ga sallen coppi soppi soppini. Mana i ga n jaw moxo buru. A ti a halle i ga daga saxu i da ŋari kundi. Yiro ken misire tun kunun kamma i do lege ŋa me. Yar ko son. I da ken ɲa ŋari kuyundi. A kelli kamma misire ɲa de do nafila ŋa me de. Nxa a da ɲi soppinda no kan. Allahu akbar, Allahu akbar. An ga soppinde ɲani. A ti i go ke ga daga sawa da ŋari kundiri kamma misiren di wala gene. Mali halan curon. Ha? A, nke me do miside ŋa lida ken toxore express ya de. War no ku ga ɲi miside be do o wa farla ke sallini, saxo ŋara ka ŋunna xati sallini. Na nafila njonga. Makiya he, nxa i ku ŋi sallen xillini, farlan callini, nafilan callini, nan duguta, kubenu ga sallini, warni dangi to ku misiden laxe ŋana, o ma duguta xana. O de ga suna rakan banu ko a sallini. Moxo sira toxo ni ke ɲi. A kamma ŋa fati sasa, nta ta ga da kebe ko Allah da. Ay, arna yampe ɲomaxa, ndo mi hongalli, inna a'tainaka da taxanda raka ŋu hilli naxa. Ndo mi hongalli, qul huwa Allahu da taxanda raka ŋu hilli naxa. Ay, dingira ɲugonda ŋari ku raka ŋe muma mudi hamma tana daga. A? Kunda dugutana amina ŋa da koni nan duguta magara sedi. Sedi hammatan. Kenda ɲukudo amina ŋa me. I gana dugutana amina ŋa kendo Allahu akbar ɲani baneya. Tabani faqra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an ke an gone. Walakin ala mudi hammatan ke an ne wanke ndangani. Soronda amina ŋa me anke no mudi hammatan ŋa me. Ha, o nta tu nan ta xara, ku benu ga nta tete ŋa me, ku nta tu nan ta xara i me. Ku nda simmana amina palle ta na daga ruku ɲe. Idan, an ga na way xa na ɲango ti ma Qur'ana ɲa xara wa. Tabana an na Qur'ana ɲa xara ken xa, yala an na salle ɲe manna mani. Kono an turni ni ken ɲe. Ha? Inna a'tainaka, na taxanda raka ŋu hilli naxa. Qul huwallahu, a raka ŋu hilli naxa. Kayfin beti ke ya. Walla ken ŋa Suratu Rahmana ŋa ta aya nuku indeha. Aya su raka ŋa, aya su, fabi ala rabbikuma tukadiban raka ŋa. مرج البحرين يلتقيان, a ra kan. Nke ma me kayfi ŋari o. Yani, i gonun sangano ɲen. Haqiqa ni ke a konne ɲogoten. Amma ke yani. Idan, o dugutera, toxo kannan xaxaya, yala gemmanna naxato karindimi a na ɲanta salamu ŋalla ma naxatandimba. Taban, o da hadithan qarata hana, nanti, يصلي أربعا فلا تسل. Kudo homma ti a inda bonundi فلا تسأل yani, ay, ken ŋa no ŋa, ma ke riwaya Sahih al-Bukhari, ken da koni ke ɲa moxo di ma bonondi di, an killun ta kondi. فلا تسل عن حسنهن وطولهن. ثم يصلي أربعا فلا تسل عن حسنهن وطولهن. Sahih. Idan, ay gonun ti ihtimalu ŋa yere nan ta ɲi naxato ke so a karindini me, ken ɲa ni kun xa ga naxato karindini me ya. Walakin ho sahante ŋa ni kebe ya, ke faren ti صلاة الليل مثنى مثنى. A ri riwaya godi والنهار. Wuron callen ŋa mana, wuron nafila ŋa hillo hillo. Ma ke a he, a ri riwaya godi kiyen xa na hila hillo hillo. A ga gemme nafilan calle be o n dangi hillo i ken ni witiri ɲe. Sikko karago dagana. Ma tamro bane. Ma ke a heti witir a wa gemme ken. Amma witir ŋa nafilan calle ku kutu mani na no ŋa a ra kanŋu hilli hilli. Sahih. Hora tini yere. Yala kiyen no ronga na rage ga. Taban, a ra kanŋu manu men callini. A ra kanŋu hillani, kurungura ga, kebe ga nuru konge ŋa, kenya ga ben nadi. Ma ke a he, hillo ma sikko ma naxato, ma tum moxo riwaya no ŋari moxo me ma segu me, ma ke a he ti. Ma ra kanŋu hillani. Idan, ikhwani, yere be hakene ke ya. I da hilla baka Imamu Ahmadu maxa nanti nafilan callen di sere be ga na giri katta sikkandi ŋa ga di du tugu. A xoy sere be ga da suxuban pillon calli farla ke a ra kanŋun pilla ŋa sigi katta sikkandi ŋa. I da ke hilla baka Imamu Ahmadu maxa. Suxuban ŋa a ra kanŋu hillani ma sikkuwani. An ke ŋa na sikku a ra ke nan dangani wa. An taxuna wujuban. Wajibi ŋa an taxuna. Walakin amma hono no ŋa nasar la la qissa min hono ga ke moxo di. A ke ŋa watu nan tantali ŋo dangani misiden di. Amma Allah da jarabi an ta ɲana ma sun kaso ntalla garen noxo. A ga na ɲa ku xa hono ŋa la. Ma ke a heti. A na sage buttu xadi nanti bare mando mari. Sasa wo soxe ɲana da, a ke manna naxato salli, manta ke manna naxato ke karde, ma na salam ganti na kam. Nxa hillo ke salle, yana soxe wa irenga wa. I manna nganta hillo sallintoyi. An na salamu ŋara. Sage ken palla ŋa kebe kamma nan ta ke manna naxato ke karde, me i ti ihtimalu ɲana kende. Ihtimalu ganta kebe diga. Ken da baro la ya, idan. An ga na mungu, an ga giri katta sikkandi ŋa almami ga tanna subhanallah taxu. Sahih, a ga na ɲa an ga giri nan ciga an ga timme, an na mani dabari. An na bada dabari. Warna an da jidi ndenya sallen noxondi. Inta ko almami an ga giri bada dabari. Maxa haxati ɲebe be andu kamma. Sage xa mene. Maxa ti ay sasa ke ŋa sikkandi no naxatandin kappayi. An ga ta haxati ray gonu nda ken xa ɲa xo dinan fahame walla sunna kurumbani ken ŋa. I ga na jonŋa ta, ma naxato salamu bane. Naxato tana salamu bane. Ma ke he segu gite. Ma ke a he. Ken palle na hillo ke yimme sa saratun kamila. Ya rabun kannen ke, kayfi ɲani de. Ha? Arroba cullaga. Aranta ɲo ogo wuɲana sangen di. Hinu guna di do sangen nan tintame. Ikhwani, irembe hakene kenga maxa digamen mananni kebe fare a kenni sallen gilondini alayhi salatu wassalam. Anda hillo sallana salam ŋarana sage hillo tana sallana salam ŋarana tuma. Ken pallana girana hillo sallana salam ŋarana hillo tana sallana salam ŋarana tuma. A ken callen xa alayhi salatu wassalam. Ado ku xalle ken tabano, ku ga dombo dombo ye kebe ya. Ma ke a he, an na sigi ke ta kamma, waxatuna, waxatuna, an na ke ga tumandi. Ma ke a he, o da ken xara adabul mashin di makruh wa ni. Ma ke a he. Na tumay ɲa tanun do me na gane, a tarawa. Makruh wa ni ke aqallu shay, hon polo ke makruh wa ni. Amma i gonu ŋa di kunna i ta bane ke sille ɲugun cigindini me na tumandi moxo siri. Ken palle na ke bane xawtu kammo ŋa na sille ɲugun cigindi na tumandi moxo siri. Walla ken ŋa ha gille ɲa kene kundun xa na toxo du de hondini honne, honne, honne. Maga ɲa yugu de pinna ŋa na ba ko sira na giri kammo ŋa xadi. A gi xodon tumandini. Yani an ga salli moxo nu gonu ŋa lo misidi kudi kayfi ɲani o. An ga ma moxon to an killu ŋa baka do salle ke yo. Sere gille ɲa hankane den, xa an ga na ba ko sera de ko. An ga na ba ko sera gillo xada cance, cance nan kane. Ha? Kayfi ɲani. Idan a hataji non caga kato kanne ŋa ikhwani bate ɲani. Bate ɲani almami lungu ɲangira heti. Almami bende lungu ɲana xa daga nuxu tana kebe ga Allah batta. A ga nti lungu ɲana. Kelli gentinke kamma di duna nuxu sundambe suya. Na Allah batta minna ɲa batta. Hausa yugo ɲugo da kenken da men janga yugo. Almami yugo ana ga togo hoy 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 ni. A ta lajintina. A ti mona ba, sigina ko soni kan kande. A tona Allah batta wa mo almami batiya. An tona Allah batta. A wati daga yau, linki danga leken dagar ni ke almami hande. Kena hi soro ɲani batu. An ga lingu ɲana nta tongu kamma. Nti maxa ɲa ti haba. I kera Allah batu, i ke mara almami batu. Andi tirindi xa i ga na no ŋara ti kebe wa konna dangani. Idan, ma almami nun ni moxon tuwa. O ma daga ga batu, o daga ko batu Allah. Idan xa maxa daga taxo kamma taxa ga limu dabarni. Walla ŋa yi go ŋalli ga ikhwani, karta ta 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 na Qur'ana yanqandi. Ke fare ma to na me hiri kengo. O na me hiri mani Allah mbatten xa karta ta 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 toxo. O ku ga da Qur'ana yanqandi, o ku ma Qur'ana yanqandi. Andini bone yanqanoyi. Mani ndo kita, o da sunga so mumanya Allah batta. Ku ga len toxo hijibu hillo, ku ma Qur'ana yanqandi. Mi ga ra hinnan tankoni. Idan almaminu ku ma harfen tarni moxondi, ho tarni noxondi. Walla kenga hanna sere ŋari, nke me da kenga ra ga linganda ntongondi, a ga ma linganda maxi ntongondi. Hijibu hilli a ra kambane. Ti warni, ti sunxaso ŋa na toxo ɲana kaburanci ke 20 do kabu, to Qur'anan ta timme. A ra kanŋu hilli, a ra kambane noxondi hijibu hilli. Kayfin beti key. O da kada bara hami. Ha? Lagaru Allah mbatten tano ŋa misiden di i ti hede ɲimme. O ga bugu a su doxonte ɲa daga. Kebe gi xallen konni soninken di, kebe gi xallen konni xannen tanandi. A su doxonte ɲa bugu misiden di. Masere bane ŋari kebe ga ma doxo, tinke rabo ta kun kabe gani. An ga tu ina sere marsana, wa kun be gani tuwano kalla wadan, dinke xa andi nda moxo tu key. No da ŋa ɲa tu nke me ga ali hala be, butin xasa be gi nke me kamalengi. Ha? Ikhwani, hona Allah bata. O ga na katina Qur'ana ke muman xara xeeri yani. O ga ma katina a xara. Hona Allah batu. Makka yete. Tahajjud ke de Saudiya ina mani me sallini haramunu kudi. Tahajjud ke. Ina mani me sallini. Ha? Anta ma ina mani me sallini. Hijibu 18. Gelli xaso ŋa na kaburan jigi. Hijibu 18. Kota suni juzu bane ay. Hijibu hilli. Sun xaso ŋa ni 30 timmande ani tahajjud ke di na juzunu 10 salli, mana 20 hijibe salli. Makka yeti. Haramunu ku ina ɲana kundwa. Mexen tammun paxati ɲeti ga jongono kuma xerewa. Ahay, ke ani. Amma ko amalini kaka, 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 mona ɲa kunda. Taban, o ga na katina ɲa ya sireni. Bidiya hede, o ga na katina ɲa sireni. Amma na ɲa moxo go tana di soron kamma kita, ken xa xotono de. Warni almaminun tabanu, ho adu Qur'ana nan ne wa maxa. A xaranŋen nan ne, ho xa di ken xalle, fati. An ga ɲini kitabe ɲimme a maxa sarlene dare ɲillande magana laxanjilli doro menga. Wayiji, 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 na taqe, na taqe. Ke ga na ti na hijibi muman xara tanke ŋo. An da baka bate ŋa la garonŋa. Wallahi lazim, hodo misalin do yeru batara. Nke woni ma da xanne su ko nta tu. Xananti Qur'ana na sikkaŋindi. A sikkaŋindi har lenki. Nko nta tunu dingira nu ɲugonu. Yala da mani ko nerenŋa har len. Nka micro ɲana no mpate ten kayde ntaronŋa di. Honti ntaron kayde. Nka yala da xanne tana ko nerenŋa wa, ma da ho tana ko ni wa. Ŋa ga masalan tu ho hube gan kay finde ke suya. Honu ndi ŋari misira noxondi almami ŋa kayini honu halle. I sehe ɲani kita. Almami doxa naam, naam. Hallankon koni. La, la. A ga na dangin hande ga la, la. A ga na sikka naam, naam. Haqiqa ɲa hay kene, ken ɲa ɲimme a no ŋa, ɲimme a misiden noxonde ya. A ti nanti ra, dunte ŋa mara kinda de ɲimme a na no. Ha? Moxo siri. Ayi, kunna latu. Tan, ikhwani, o haka katta hakati kebe. Seren da tanga sun kaso hakke be ngalli. Koron pinna mai, ona batu ɲa, faren gari ɲa moxon be alayhi salatu wassalam. Anta tumantun kaso lagare ni keya. Anta tuma ke sun kaso imme an ga timmandini. An ga tuwa. An ke ŋalma min ta tun kebe ga n pallen ta tu. Kembere ŋa koron pinna meya. Ona batu ɲi moxondi. Wallahi bati siren ta no ŋa maganta faren ga Allah batu moxon be alayhi salatu wassalam. An ga tanga haram purna yambana bugu kendi tangarno hitanadi. An ga tanga xoton taxu ɲana nan dangi ke ŋa ŋarno hitanadi. An ga na lampun taxu ɲana n konto kenda allo hitanadi. Bati haram par suntanto ŋa nan dango ɲaxe faren ŋa alayhi salatu wassalam a ga moxon be. Lakin, ikhwani, wallahi, sun kaso ŋa na ken sasa, on kawa misidun noxondi, o do yaxanji ɲagame, xawro buttin xasa. Almami nu ŋure. Mala sa, misidu ɲimman ko ɲugono, xa an ga ɲina almami gano ŋa da almama gon taxaw. O wa ko ni da ina bugandi wa balla bugandi. Kenga ita ko na kunto kuma ko nka, a ga da wara place be a do yere ɲan taxawa. Almami nu ɲugono xa di menu, wano ŋa daga intan porotu. Arbane. Sun kaso ɲugondo ho salli miside ko di a kama ŋante ho hotu. O ga bugu a ti ti ke butten buga ga almami ke wure moxo buru tayna ko tumbu bonondi. Ti ke ga ɲa bo balo nke maxa de. Karsa nda da ko tumbu bonondi. Ngen ka mani ɲana kita. Ha? Lila fi Nguraisi. Ha? Ken jamuya. Nguraisi. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا.